Sanibonani molweni kuzo zonke nje indawo enibukeleni kuzo bhotani mawethu. Namhlanje ebuhlanti sibe nenyweba or nethamsanqa ngalento kokuba sihlangana ngeli xesha kanye umongameli ebesayina i-NHI as umthetho kweli lizwe, apho abantu bethu abahluphekayo bezawukwazi uku-aksesa i-primary health care, bathatha iipilisi zabo naphi na. Bendirhalela even ukuthatha ikhomi ndoyifaka e-private hospital, bona bazawuthini kuthiwa masilinde izohamba ngokwee-phases. Namhlanje ndino-comrade uMluleki Zazini. Siyamazi sonke ke mawethu, kodwa uzawuzazisa ukuthi ungubani. Ndifuna ke sincokole no-comrade uMluleki nge-NHI, ngendlela eza-implementwa ngayo nendlela azive ngayo. Ndimbonile phaa kumabonakude ehleli ecan'komongameli. Andazi bebendincedisana ngokhangela ipeni bethiwa kulahleka ipeni. Comrade Mlu, ndicela ubulisa abantu phaa emakhaya, utsho nje uba ngubani, sigawule siwarhuqa ke after. Molweni, nguMluleki kaZazini, isiduko nguMpinga, uMawawa intomntwana Senzo wabhala kaQoshe, ikhaya lingapha eMonti, kwiMpuma Kapa. Ndisebenzela umbutho okuthiwa yiNAPO, i-National Association of People Living with HIV and AIDS, owaqulunqwa ngonyaka ka-1994. Kulo nyaka lo mbutho ucelebreyitha i-30 years, idibene kwakunye nedemokhrasi ngokunjalo. Lo mbutho wawufunyiselwa for ukulela amalungelo abantu abaphila negciwane lengculaza. Sikwii-provinces zonke zalapha eSouth Africa. Indlunkulu wethu ulapha eGauteng, eGermiston. Ama-programs esiwenzayo i-mobilization of people infected and affected with HIV. Eyesibini, iprogram esiyenzayo yi-treatment, care and support. Eyesithathu, iprogram ibe yi-lobby and advocacy. Eyesine, ibe yi-partnership and collaboration. Eyesihlanu, ibe yi-capacity building and skills development. Eyokugqibela, ibe yi-prevention. Ndikwanguye nosihlalo we-HIV sector phaa kwibhunga le-AIDS, phaa ku-national, phaa kwi-SANAC. Apho sine-18 sectors. Ke mna ndikhokhela i-HIV sector phaya. Enkosi. Siyabonga kakhulu comrade Mlu. Into ebendifuna ukuyitshekisha kuba abahlali siyabaxelela xa sizawuba nezi programs, kube nezinto abafuna ukuziqonda, but eyona mdla wethu kakhulu yile program, lo mthetho uqulunqwe yipalamente, waprocesswa ke. Majority of South Africans were part of those processes. Bekunama-public hearings, bekunama-consultations, i-NCOP, National Council of Provinces, yawusayina la mthetho, ipalamente yawuphumeza nayo, and then upresident izolo wawenza ke umthetho ngakusesikweni. You were part of that, sinibonile kumabonakude. But uziva njani njengetshantliziyo le-HIV in the country, njengendoda, njengoyazi uba amadoda amaninzi ebengafuni uma ezikliniki, athi sawuzafola ezikliniki wona because kuyagcwala. But uziva njani nje kuba sinalo mthetho? Okokuqala, ndicinga uba masibulele urhulumente wethu. Sivuye kakhulu singabantu abaphila negciwane lengculaza nabantu abahluphekileyo ngokuthi kupasiswe lo mthetho. Siyayazi ke kukho abantu abaninzi bengafuni lo mthetho ukuba mawapasiswe. Kodwa thina njengabantu abahluphekayo ekunzima ukuthi sifikelele kwicala le-healthcare services, ingakumbi ezi zibiza imali ezinkulu. Sicinga ukuthi lo mthetho opasisiweyo ngurhulumente ukwenzela unikeze iinkonzo zempilo kuwo wonke umntu walapha eSouth Africa, uhluphekile ungahluphekanga. Sicinga ukuthi wenze into entle kakhulu. Siyavuya kakhulu singabantu bahluphekile. But it seems as if abantu baphumeza lo mthetho aba-understand uba kuduru kangakanani kwi-private facilities. I mean, kunetshomi yam umkayo wayibeleka, kwafuneka ahambe fundraiser i-28,000, ihambe senza amatyala.
kanti uba urhulumente benalomthetho kwakude kudala ibingazubakho yonke le nto. Because urhulumente kaloku ithethe ukuthi ngoku mhlawumbi xa usiya kwi-private facility awuzukhupha mali ezinkulu, urhulumente sekubhatalele already. So I don't understand this resistance ye-business sector in some parts of the country ukuthi eyantoni, because ngurhulumente ozawube ebhatalela wena uba ungene kwi-private facility. Injalo nathi besithi xa sincokola singamatshantliziyo sithi asiyiboni kakuhle lento yokuthi baphushe back bangafuni lo mthetho upasiswe. Because lo mthetho okokuqala uzawuthathwa uzawufandwa zii-taxes esizabe sizibhatala xa sisonke singabantu balapha eSouth Africa. And into esiye sayibona ukuthi lo mthetho uzama ubhalansisa, usibeka silingane sisonke apha eSouth Africa. Singawuthatha siwubize ukuthi ufana ngathi it's a medical aid for everyone. Okay. Kodwa ke kuzawuxhamla abantu kwinkonzo apho i-general practitioners zizabe zibhalisile under i-NHI nee-facilities ezo zikarhulumente zizabe zibhalisile under NHI. Ingxaki lapha eSouth Africa xa sijongile abantu ababaphaa kwi-middle class naba baphaa phezulu ngabona bona abantu bathanda ukuthi imeko iqhubekeke kulolo hlobo. Xa sikhumbula sisiva kuthiwa 81 years ago kwakukhe kwashukunywa ngamatshantliziyo ayolela inkululeko yalapha eSouth Africa. Besithi balwela bebizoba zii-health claims. Ngoko sicinga ukuthi ke ngokufezekiseka ntoni loo minqweno yabo. Before siye ebrekini, Comrade Mlu, siyofumana nje amanzi. Ndiyafuna uba xa sibuya sithethe ngento yoba izo-implementwa njani le NHI. Ingaba ndilungele ngoku uba ndilayishe amajita e-Men's Forum ekhombini sothatha iipilisi zeswekile, ngoba kuyabonakala uba abantu ba-excited yile policy. But xa sibuya sawuncokola kakhulu ke nangezi zinto mhlawumbi nezidikma njalo njalo. Igama lam ke ndinguBulo Nodyasi, ndihleli apha noComrade uMluleki Zazini okwayi-National Chairperson of People Living with HIV phaya ke eSANAC. Stay tuned. Hayi ke sibuyile mawethu eyitolo. Comrade Mlu, bendisathetha ngale nto uba ke ngoku ithetha uba ndingawafaka amajita ekhombini sihambe okanye funeka silinde ixesha elithile. And kunabantu for instance, I was going through i-social media, kunabantu abathi bona i-medical aid zabo zothini, because the reason why benama-medical aids is because one, abafuna ukufola eziklinikhi bona, abafuna ukufola ezi-hospitals. Ufuna ungena umuntu athole i-service ahambe. Izothwani ngokule meko, because sawela isitrato ngoku. Uyaqonda, sawela isitrato ngesiphume Soweto siyabangena ngevosho siyofuna ezi nkonzo. Izohamba njani yonke le nto? Okokuqala masikhumbule uba urhulumente uthe xa ebesayina le bill into law, so ngoku seyi-act ezawusiwa straight yena epalamente. Utshilo wathi kukho amabhunga sele emisele. Okay. Azawujongana okokuqala ne-corruption. Yeah. Because kuyavakala ukuthi abantu abaninzi abangayifuniyo i-NHI banexhala le-corruption, kuba kuzawuba ne-corruption. Selikhona ke ibhunga eselibekiwe elizawujongana nento ezinjalo. Okwesibini, izawuba ngee-phases ukuthi ngezigaba. Sekukhona umsebenzi busowuqaliwe kunyaka ka-2023. I-first phase izawuqala ngo-2023 iyoma ngo-2026, apho kumiselwa eli bhunga le-NHI ukuthi kufuneka isebenze kanjani na, ngoba kufuneka kwalapha kule first phase sizame uqinisa indlela iinkonzo ezisiwa ngayo ebantwini. For an example, kulaa nto ubuyithetha usithi umkabayi unengxaki yezintso, xa siya kwi-public hospital okanye kwi-public facility, primary health care, akazifumani ezi nkonzo. I-NHI inikeza ithuba lokuba umkabayi akwazi uzifumana ezi nkonzo, ngoba urhulumente through ii-taxes zethu uzawukwazi ufinansa this primary health care, afinanse
i-public hospitals including ne-general practitioners ezirejiste kwesi scheme se-National Health Insurance ukwenzela bakwazi unikeza ezi nkonzo. So kuzawuba nee-facilities zifuneka zirejiste ziqualify. Injalo. Not all facilities. Injalo. Kuzawujonga ndithe xa bendicathela ndathi kule first phase kumiselwa eli bhunga. Yeah. Ujonga ukuba ngeziphi na ii-facilities ezikhwalifayayo. Xa zingakwakhwalifayi then ischeme esi sizawufinansa loo facility so that ibe nayo i-equipment, ibe nayo ne-human resource ukwenzela zonke ii-services abantu abazifunayo bakwazi uzifumana kufutshane nezindlu zabo. Yeah. For an example ezilalini apho siyaziyo ukuthi iinkonzo zezempilo azifiki ngendlela efanelekileyo. Abantu bayakhala kufuneka besebenzise imali zabo zokugqibela baye ezidolophini, nakhona ezidolophini sebefikile bangazifumani ezi nkonzo ngokufanelekileyo, kufuneka baye kwi-private hospitals and abanayo imali yokwenza loo nto. So i-NHI scheme yona ilapha uvala ntoni loo gap ukwenzela ukuthi sonke singabantu base-South Africa sixhamle ezempilo ngokulinganayo as kwi-section 27 kwi-constitution isitsho ukuthi i-health is our own right sisonke apha eSouth Africa. So sivala loo gap leyo ukwenzela iSouth Africa ibe nesizwe esitheni siphilileyo esicontributayo nakwi-economy yalapha eSouth. Fortunately sikwazi as a human rights activist uke wachampiona for instance stigma index. Sikubonile usebenza noma research council at highest level. Now ingaba i-NHI izokwazi usincedisa ukula stigma because xa sisiya kwezinye izibhedlele yabona ezifana noma Helen Joseph yawabona amaqokobhe e-ARVs abantu xa iphuma esibhedlela akhuphe le plastic afake msinyana alahle pha because kukho abantu basendlini ahlala nabo abangayazi uba utya i-ARVs. Ingaba mhlambe i-NHI izokwazi ukuncedisa into yoba singathi sibhizi ngapha si-improve i-health system kodwa ngapha kusafuneka silwe nabantu abastigmatize abanye due to chronic illnesses. Ndicinga uba izawukwazi kuba i-healthcare workers kudala zikhala ngokuba zi-under pressure, i-staff ezikliniki nasesibhedlele asiphelelanga bayashota. But through i-NHI, i-NHI scheme iza kwenza sure ukuthi in terms of i-personnel sifumana abantu abaninzi abazakwazi ukuthi basincedise ngokusebenza khona. Indaba ye-stigma ne-discrimination I think inida both us as health consumers thina abantu bayofumana ntoni ezi nkonzo phi kwi-facilities zethu kunye naba baprovide ntoni ezi services. Sikhe sihlaleni phantsi sibonisane ukuthi ezi ngxaki sikuzo singancedisana njani ukwenzela zingaphindi ziqhubeke ngoba ukuba ziyaqhubekeka into ze-stigma kunye ne-discrimination kuma-facilities ethu loo nto izabangela uba singakwazi uyofuna iinkonzo. Sawukhumbula ukuthi thina singamadoda okokuqala kunzima ukuthi xa ugula uye ekliniki. Nam ndizibala kuloo madoda anjalo kodwa kuba ngoku sendisebenza kule field ndaye noko ndadevelopa ndayazi ukuthi impilo iza kuqala. So kuzawufuneka sizame ukhuthaza kangangoko sinako ukuthi aba basinikeza iinkonzo zempilo bangayibulali into entle ngoba i-NHI izovala ezo gaps ukwenzela sokwazi ufumana iinkonzo zezempilo. Ndake ndaphoxoka usisi kule klinikhi xa nditsibe inyanga yabona ndingaya ngothatha i-medication. Lo sisi wandikhwaza phakathi kwabantu uba xa ungathathi i-medication yakho ucinga uba le mpempe yakho izawusebenza endlini. Yazi impempe ke uyaqonda yho and wonke umuntu ujonge kumba ngokunoba impempe yamayisebenzi while lo sisi ndidisclose ngohlobo. But ke siyathemba comrade uMlungu ngoba xa sibuye ebreakini ndifuna sithethe ngendlela mhlambe ezo-operate ngayo i-sector of people with HIV also to assist in terms of strengthening i-health system in the country because ukusala kwe-NHI akuthethi ukuthi ufuna sonke izandla sibukele kuba kunabantu abathi izocollapse le nto izama ukwenziwa anyway what's a use because sebebone i-gaps
ne-corruption njengoba usitsho. Make siye nje ebreakini siyothola amanzi, sibuye ke siqhubeke siconclude iprogram yethu noComrade uMluleki. Stay tuned. Hayi ke sibuyile ebreakini, bathi ke amanguni sawutyefileyo asizuthetha ngento zikarhulumente okokoko. Mhlambe make singene nakwezenapwa ukuthi niza kwenza ntoni ezinapwa, but ndinomdla inkokheli before singene kwinapwa uba isektha le as umuntu osandobekwa as a national leader once again for the next 5 years, zintoni i-inspirations onazo ngale sector? BesinoComrade uAnele Yawa, nawe ke uhlala kunye ku-executive, but yeyiphi iminqweno onayo as a national chairperson and inspirations ze-SANAC? Enkosi kakhulu ngobuza lo mbuzo. In my capacity as u-chairperson, okokuqala, umnqweno wami ukuthi kuzo zonke i-provinces, amaphondo esinawo, sawukhumbula ukuthi kune-structures ezikhoyo for people living with the HIV, kodwa ezibalaseleyo ezihamba phambili. Kumbutho we-Treatment Action Campaign, Positive Women's Network, Positive Action Campaign, iSANARELA, kunye neNAPWA. Siyeva ke futhi siyazibonela nozibonela phaya ezantsi kwi-local municipalities nakwi-districts, zikwakhona ii-organizations okanye imibutho esakhulayo nayo wenza lo msebenzi siwenzayo. Sinomnqweno wokuthi kwi-province nganye nakwi-district nakwi-local municipality sibe ne-database esizakwazi ukuthi xa sisiya kwezi municipalities nakwezi districts sikwazi usebenza through those organizations. Idabi lona liselide, ngoba imibutho yabantu abaphila ne-HIV, le-HIV networks, isokola kakhulu kwezezimali, inkxaso yehlile kakhulu, kwaye kunzima nokuthi kwenziwe i-advocacy ukwenzela sidimande for izinto ezinidwa ngabantu abaphila negciwane lengculaza. Yiyo loo nto sithi sifuna ukuqinisa kakhulu ukuncedisa kwelokuqala, sidibane kwakunye neminye imibutho okanye amanye amaziko akwazi udevelopa abantu aba-HIV positive ngezikills, namanye amaziko akwazi ukuxhasa imibutho yabantu aba-HIV, so that sizokwazi nathi ukusapota i-country yethu, sisapote nokuthi abantu baqhubekeke bethathe ntoni amachiza wabo, ngoba kusandulontswa ne-U is equal to U campaign. Eliphulo le-U is equal to U, siyi-sector of people living with HIV, sifuna ukuqinisa kakhulu kwicala lokuthi siyipromote kwi-community zethu, because it's more about ukukhuthaza abantu aba-HIV positive bathathe i-treatment yabo on daily basis, ukwenzela bangabeki engciphekweni abanye abantu aba-negative when be-engage to i-sex. Futhi eliphulo eli alizanga uzosubstitute i-condom use. We will continue sisupporta indaba yokuthi abantu basebenzise i-condom. Because le U is equal to U ayo STIs, ayenzelwanga zi-STIs nokumitha, uzomitha if awuyisebenzisa i-condom. Injalo, injalo. Okwesibini sizawugxila ekumonitoration i-implementation ye-NHI. Sizaba vocal kakhulu and sizawujonga ke nalamasela oyikwayo, ngoba i-NHI akufunekanga istophe because of sneers of years zokuthi kukho amasela, ngoba i-NHI ilapha izonceda thina kunye nabantu abahluphekileyo. Okwesithathu, sifuna uqinisekisa ukuthi ezi gaps ezikhoyo kwi-healthcare system siyazivala, asizuthula ke siyimibutho yabantu abaphila ne-HIV, sizaba vocal kakhulu, sivule umlomo wethu, sikhondeme into ezinjalo, sizilo kangangoko sinako. Intoni iNAPWA azawuyenza esinokuthi mhlambe simane siyovela nathi, ngoba sibubuhlanti sometimes siyathanda uya kulama events ke siyocheck ukuthi kwenziwani, yini ezokwenziwa uNAPWA? Okokuqala, iNAPWA is involved
kwi-community led monitoring, Yeah. apho simonitorisha ama-facilities ukuthi iinkonzo zezempilo bazinikeza ngendlela erayithi kubantu abahluphekileyo, Yeah. kubantu aba-HIV positive ne-key population. Yeah. Siyaya ezikliniki sibuze abantu abazofuna oluncedo ukuthi iinkonzo bazifumana kanjani. Apho banengxaki khona siye sithethe kunye noomaneja beekliniki ukuthi mazivalwe ezi gaps. Xa izinto zingahambi rayithi siya kwabaphetheyo kwi-district nakwi-province kunye nakwi-national, because intloso yethu ukuthi wonke umntu walapha eSouth Africa, njengoba i-constitution yalapha eSouth Africa ukuthi isithi wonke umntu unelungelo lokuthi afumane iinkonzo zezempilo, ukuthi abantu mabazifumane ezo nkonzo zezempilo. Okwesibini, sineprogram esizawuyenza egxilise kubantu abasandukwazi ukuthi ba-HIV positive nakubantu abadefaultayo to i-treatment yabo esibazibiza ngoba zii-treatment disruptors. La program siyibiza ngoba yi-I-ACT support group program. Apho ye-attendwa, it's a closed support group, i-attendwa ngabo. Inama-sessions enawo apho si-educator khona abantu. Sizayidibanisa ke kunye ne-treatment literacy, because sibalulekile ukuthi abantu aba-HIV positive bakwazi ufundiswa ngalamachiza bawathathayo. Amajita azaba khona mos kuyonke le program. Azaba khona amajita, kunzima kakhulu ngenxa ye-stigma. Ukuthi amadoda aphakame azibandakanye kunye namaphulo anje. Kodwa kuba kukho abantu abafana nathi abathetha phandle ngesimo sabo, kulula ke ngoku ukukhuthaza ukuthi amajita ukuthi abe khona. Amajita kuzawufuneka ayazi okokuqala amalungelo wabo kunye nalaa nto esibiza ukuthi i-confidentiality, yona izawuqhubekeka ihlale ihleli till umjita azazi ukuthi ngoku mna sendiredi, sendilungele ukuthi wonke umntu angandazi. Kodwa siyafuna uyithetha ngokuphandle ukuthi it's not about ukuthi wonke umntu akwazi. Okubalulekileyo uzazile ukuthi u-HIV positive uphila njani nayo, uphilisana njani nabantu othini ohlala nabo, uphilisana njani nefemeli yakho kunye ne-community njengoba uphila ne-HIV. Comrade Mlungu, ngenxa yexesha kodwa sawuthi golo umane siyorhoba enapho, siyorhoba e-TAC, siyorhoba e-PWN, siyorhoba e-PAC, siyorhoba e-SANARELA, sitshekishe ukuthi nenzani in response of this National Health Insurance. So bekumnandi kakhulu ukuba nawe ndiyathemba ke phaya emakhaya ikhona into eniyifundileyo namhlanje. Mangithi nje kuni nonke nginzelele.